animales. Los sacaron en camiones cubiertos con lonas. Los sacaron con las transportadoras volteadas, cayéndose en camiones cerrados. Los animales no merecen ser tratados de esa manera. Son vidas, no basura. Son vidas, no basura. Son vidas, no basura. Que se puedan respetar los derechos animales y que no se secuestren perros nada más por intereses particulares de crear un megadesarrollo inmobiliario. La historia es, el predio fue donado a una asociación para proteger a los animales. Con la excusa de que eran maltratados, sacaron a todos los perritos de ahí para vaciar el predio y entonces poderlo vender y hacer un desarrollo inmobiliario. Que el gobierno haga las cosas de manera ordenada, correcta, transparente. Sacaron a esos animales para llevárselos a otro lado. Ya van 27 muertos y no sabemos cuántos más. ¿Cree que se hizo de manera correcta el traslado de los perros? No, para nada. Ni de manera correcta ni de manera legal. No fue para nada de manera correcta. Debió de haber apoyado a que se mandaran brigadas de veterinarios, y tanto decía que había maltrato, y que esos veterinarios revisaran y que estabilizaran a los perros. Y de allí entonces ver qué se puede hacer. Pero lo sacaron a la buena de Dios, en malas condiciones, y ahora ya no sabemos. Ahorita están en el Deportivo de la Gustavo Madero. No es un albergue eso. Los perros están hacinados de todas maneras en sus jaulas transportadoras. Yo adopté un perro en el refugio franciscano, entonces conozco de cerca su labor, conozco de cerca cómo el trabajo que hacen los rescatistas para recuperar a los perritos, para llevar a los doctores, para pagar sus cuentas. No es justo que a través de mentiras y de falsos estén quitándoles un predio que les pertenece a los perros desde hace 48 años. Entonces estoy con ellos. Nos parece una crueldad y un abusivo el que les quiten de esa manera el refugio franciscano. Yo vivo por ahí y ese refugio tiene siglos, años y décadas, y de la nada se los quitaron. Como vivo por ahí, vi el operativo que hicieron, que ni para los cárteles se maneja de esa manera. Queremos que destituyan al patronato y a la directora de la Fundación Agenbec, porque ilegalmente ha estado fingiendo operaciones, está vendiendo bienes de la Fundación Agenbec, y ella simplemente, la directora, no es propietaria y es ilegal. Lo pueden investigar en donde sea. Es ilegal vender bienes de una fundación que es IAP. Tienen que ser destinadas al fin para el que fueron destinadas, en este caso por su fundador, el señor Agenbec. Y a los perros les están quitando el terreno que estaba estipulado fuera usado únicamente para albergue de animales. Ya retiraron 2 albergues más de esa misma zona, y lo peor es que están fingiendo haberlo vendido por 660,000 pesos cuando es un terreno de 22 millones de dólares. ¿No? Y hay mucha evidencia en redes de cómo amontonaron a los perros. A mí me consta, y yo estuve difundiendo en redes, que hay fotos donde los perros todavía están en transportadores en el Deportivo Galeana hasta el día de hoy. Y los perros que se llevaron a la Jusco los metieron ilegalmente en un terreno que no era. 4 horas antes llegó el gobierno a pintar las paredes de blanco y poner sus logos, y metieron a los perros en una pseudoconstrucción que hasta la fecha están encerrados en sus heces fecales y sin alimento. Yo conozco al refugio franciscano desde que tenía 10 años, tengo 46 años. Siempre fui a veces a llevar animalitos, y ellos me han apoyado con alimento. A ellos les dona Purina, les dona Bimbo, les dona Royal Canin. O sea, es mentira que no tuvieran alimento. Y todo está muy manejado, las imágenes, todo está manejado, porque solo sacan las jaulas de la entrada, que son las de separos de los perros recién llegados. Y en cambio todo el terreno no lo sacan, y argumentan hacinamiento. ¿Cómo va a haber hacinamiento en 3 hectáreas? Que nos apoyen, que verifiquen, pueden verificarlo, los perros siguen en transportadores en el Deportivo Galeana al día de hoy. Ahí las instalaciones deberían verificar cómo están los animales antes de creer lo que dice el gobierno y lo que dice la misma Procuraduría. Estamos preocupados por el estado de los animales que pseudo rescató el gobierno, apoyando un desalojo ilegal de varios animales. La Fundación Antonio Agenberg tiene a su custodia un terreno. Este terreno no lo pueden vender, está en un testamento público que indica que no se puede vender. La fundación está lucrando, y la fundación vendió este predio y le urgía desalojar a los animales, y la única manera en lo que lo podían hacer era metiendo una demanda por maltrato animal.
Es increíble cómo el gobierno se cree eso. Pues esto parece algo grave porque desalojaron Claritos en un predio en el cual al parecer lo vendieron para una inmobiliaria. Entonces esto no parece un acto de rescate como ella lo ha hecho, sino pues más bien de corrupción y de seguir apoyando el cártel inmobiliario. Creo que hay mucha controversia porque todo esto inició también con una campaña en la que decían que maltrataban allá a los animales. Creo que es un tema complejo porque la realidad es que el rescatar animales y el tener albergues pues también implica luego tener animales enfermos. Yo veo mucha gente de Coajimalpa que está apoyando al refugio, que está dando testimonio que ellos cuidaban a los animales, que los tenían bien. Así que mi opinión en estos momentos es que el refugio fue víctima de corrupción y que no es que maltrataran a los perros, simplemente es complejo. O sea, como sociedad no tenemos mucho esta cultura de cuidar a los animales y se nos hace fácil abandonarlos o es muy fácil lastimarlos y ellos son los que se hacen cargo. Así que estamos apoyando al refugio franciscano, pero más que nada queremos apoyar a los animales, porque ellos no se pueden defender. Al final creo que eso es lo más importante, ¿no? Levantar la voz, que el gobierno rinda cuentas, que muestre que están bien, porque todas las evidencias dicen lo contrario, y pues que algo así no vuelva a ocurrir.